Salam değerli izleyiciler. Yeni bitirdiğimiz Sibriz'deki kamini sizinle paylaşmak istedim. Kamini ve mangalımızı. Böyle bir odunlaştıran kaminimizdir. Buna tamam bir sesini sizinle paylaşmıştım. Bu tam bitenden sonra da paylaşım. Siparişimizin hayırlısı olursa olsun inşallah. Bu da bizim Kukna'daki mangalımız. Şahsın kapısı kalıp olur siparişimiz boyundan diye işimizi bak üzerine tamamladık. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. 2025. yıl için siparişlerimiz devam oldu. Kimin ihtiyacı olsa Allah da saklayabilir.